Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, eleisaun prezidensiál tinan 2022 desizivu tebes ba Estadu no governasaun. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten ida-ne'e ba televizaun Timor Post sábadu semana kotuk iha Metiaut, Dili. Tuirmai deklarasaun kompletu. 2022 tenke iha mudansa. Se la iha mudansa, rai ne'e sei gasta osan boot liután. I ekonomia sei kontinua monu, ema sei kiak liután, i baruk liután ona ho governu. Governu ida be hatete dysfunctional. Ha'u sempre buka ajuda iha sira-nia laran. Sé-sé mak governu presiza karik ulun ruma, ha'u sempre la gosta kritika ita-nia governu, mas ha'u mós pasiénsia lakon ona. Ne'e duni, ha'u haree ke ha'u espera ke 2022 iha mudansa, la'ós de'it iha prezidente, maibé ke iha mudansa governu. Mudansa governu oinsá atu akontese, ne'e depende prezidente foun mai, halo negosiasaun, muda meza prezidente, parlamentu, i halo diálogu, muda, iha tiha ona, se muda tiha ona meza parlamentu, signifika maioria seluk ona iha parlamentu, bele iha automatikamente governu foun, lalika halo eleisaun antesipada. Ou tenke halo duni eleisaun antesipada. Para labele lakon tan tinan ida, ho orsamentu boboot, i la iha rezultadu liu ba ekonomia. Portantu, mas balansu mak ne'e, tanba povu ne'e di'ak, tanba opozisaun mós la buka aproveita situasaun para halo manifestasaun oioin. Politikamente, Timor hakmatek. To'o fulan Janeiru tinan 2022, mosu ona deklarasaun informál husi figura balu hodi kandidata an ba Prezidente Repúblika, períodu tinan 2022 to'o 2027. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.